Ib pliag tso. Nrau kiag. Cub txoj hlua mas. Koj tsis txhawb lawm, tus niag tiag txij ntua ib nyuag nyuj los koj poob. Ua nyom txaus ntshai kawg. Tus daj yeej hnyav tshaj tus daj loj tshaj. Nyob twj ywm mas kuv thiaj yuav hais yog nyob twj ywm ces ib ntsis ces kuv tsis ua li no. Tus nyuj lub khuv xim cas lawm. Ua kiv. Tab sis ho yog thaiv pom. Thaiv wb na, kuv lub kuv twb txog na. Koj lub pem koj rau wb mas. Nyab twb ntsia nyab ntshav na. Nyiam koj lauj. Mus tuaj tod txawm dev paj laib los sob. Nyiam kiag. Ib leeg niag daj tseem tais ho. Tus dub mas nws cia zog. Ua no ces ib pliag ces tus daj yuav qaug zog. Nws ua li ntawd ces tus hauv zog tas los yom. Daj zog tas ces daj kawg diag. Tsam no sib nyom kub, rov qab nias dua. Yuav nias kom tus ntawd tuag. Tsis paub ua cas li ces sib laub. Tsis txawj. Lawv tus no ces nim no, lawv tus khoo khoo, lawv tus khoo nws twb tus kub twb tsis zoo ua hauj lwm li na. Lawv tus puab ti nias kom lawv tus tais na, neb paub tsawg nws lub hlwb zoo kawg thiab. Ua kiag li ntawd ces nws tsis zoo nkauj thiab. Nws nce kawg thiab nws cov txoj liab mas ua luam dej qhuav tib. Tuaj tuaj. Nkag liam xab pov kiag thiab tsis quaj thiab tau ntsia puas chawj ib pliag mus mam ntxuav. Liam tshaj. Tab plaub thiab koj saib tseem yawm av rau. Tus ntawd hnyav tshaj lawm nws yuav tshaum tau los. Tus ntawd hnyav lawm, thiab tus ntawd npuab tib tib lawm es nws twb tsis zoo ua ne. Twb tsis zoo yug tub ne. Koj los txawj kuv los txawj, cia li ob leeg txawj li yom. Tsis dhia los saib yuav ua cas.